Huv si ib yam li no na, huv tshaj plaws na yom, du dais xwb tsis muaj qhov av li na. Tej hauv no los tej taw no lawv ntxuav huv si na yom. Tau na, lawv ntxuav kuv lub tsheb, lawv so kuv lub tsheb na yom. Ntawm no kuj muaj koob voos tso tib si na, lawv so yus lub tsheb li cas los yeej pom tag nrho na yom. Lawm hnub no kuv yuav coj nej mus paub ib qho dab tsi thiab mus saib qhov dab tsi na. Tam sim no kuj yog hais tias yog caij ntuj nag thiab txoj kev mus los los ho nyob rau hauv peb teb chaws Nplog no ces phem tshaj plaws thiab los av tshaj plaws na yom. Ces kuv yuav coj nej mus paub ib qho dab tsi xws li yog ib lub hab ntxuav tsheb uas ntxuav tsheb tau huv tshaj plaws thiab nws tu sab nraud sab hauv, ntxuav sab nraud los huv npaum li. Tsheb no yog lub hab ntxuav tsheb no yog hais tias nej mus ntxuav na nej yuav tsum muaj sij hawm los sis yog tias nej coj mus cia ntawd xwb ces ib chim nej mam tuaj caij nej thiaj tsis laj tod. Rau qhov tias lub hab ntawm no na nws yog ib lub hab uas nws ntxuav ntev kawg nkaus li thiab na yom, vim tias nws a na mais tau zoo heev li na yom. Tseem qhab ntxuav li 2 xuab moos tawm tej no ces mam tau yus lub tsheb thiab na yom, ua rau yus laj tos tshaj plaws li os yom. Yus mus ntxuav rau lwm lub hab ces npas thwj ces kuj yog 20 30 nas this ha 40 nas this tej no xwb ces tiav lawm, tab sis lub uas kuv pais ntxuav no ces yog ib lub uas kuv ntxuav ces ua rau kuv maj cai tshaj plaws na yom. Kuv ntxuav los tau ob peb xyoos nkaus no lawm los nws tseem yog kuv tus lub mej qhab pab cas na. Coj peb mus paub ua ke os. Kuv coj nej tuaj qhia ces yog lub nyob sab xis tom ntej no ntag na. Lub no ces yog lub hab no ntxuav tsheb tau yus maj cai thiab xab ab tshaj plaws na yom, lub hab ntawm no na. Tuaj txoj kev ntawm fais dees Huab Hoom na, tuaj txoj kev rau tim Huab Hoom no nyob ntawm fais dees Tas Mis Xais tuaj na yom, nkag kiag txog lub hab ntawm no na. Mus seb hnub no lawv puas qhib na, hais li ntawd tab sis seb hnub no lawv puas qhib. Ob, qhib kawg, tseem muaj ib lub tsheb nyob rau pem. Tam sim no tej zaum cov phab nab nkas tseem so ib lub ntawd thiab. Tej zaum tav su no ces tej zaum lawv pho li ib co pais noj su tas na yom, ho ib co ntxuav na. Lub hab no ces yog ib lub hab uas nws muaj chaw zoo zaum thiab nws muaj es tib si rau yus ntes thiab muaj dej rau yus haus tib si na yom. Lub hab no yog ib lub hab uas tau ntxuav tsheb zoo tshaj plaws thiab nws kuj ntxuav tsis kim thiab na yom. Muab hais los na yom kuj pom kaj tib xwb thiab. Thiab ib qho kuv hais tias tshwj xeeb tshaj plaws ces yog ntxuav zoo thiab ntxuav huv huv na yom. Thaum lawv coj los so a na mais ces kuv ntsia thiab kuv mloog zoo nkaus haj tseem ntxuav ntev tshaj, haj tseem so ntev tshaj thaum lawv ntxuav thiab na yom, nws zoo ib yam li ntawd na. Ces thiaj yog ib lub uas kuv tiv cais kuv tuaj ntxuav tas li thiab thaum lawv ntxuav tag lawm los tus tswv nws yeej tseem los kuaj kas ib lwm seb lawv so puas huv thiab ntxuav puas huv yom. Ces zaum no kuv kuj yuav los tshawb tej hauv tej tsheb na puas muaj tej yam yuav muab khaws cia na. Hauv tej niag npaub tsheb no los yuav ua li cas tseem muaj npias tib si tib ntxiag nyob rau hauv thiab lauj yom. Cov neeg quav npias no mas xyov rau rooj teb twg los quav npias, yeej muaj tej niag npias nyob hauv tej npaub tsheb no tag nrho li, kuj nqa yus tej hnab kab paus xws li yus ntim nyiaj no los mas yog, thiab yus kuj ntim yus tej npav na yom, muab sau cia na, xws li tej khoom uas nws muaj nuj nqis no yom, ces kuj muab sau cia ib pliag ces nws pawv li cas ces lub hab no lawv kuj tsis hav phij xoj thiab no los mas yom. Tam sim no sij hawm kuj yog 1 moos pais 5 na yom, ces ib pliag lawv ntxuav tag seb pes tsawg moos na thiab ntxuav pes tsawg xuab moos na yom. Hoob uas yus zaum tos ces yog hoob hauv no na yom. Zoo nkauj ib yam li no thiab, txias txias tso es txias zias xwb thiab. Nws zoo ib yam li no, hoob uas yus zaum tos na. Peb yuav zaum rau lub rooj ntawm no na. Xws li muaj dej haus muaj txhij toob puas yam nyob rau hauv no thiab na yom. Nyob hauv no ces yog es txias zias xwb, koj zaum ntev tos los koj kuj tsis laj tos thiab na yom. Muaj tej koob voos tso no tim saib yus tej tsheb thiab na. Kuv lub tsheb ces yog lub sab tom no na yom, lub tsheb yog lub sab tom no na, lawv tab tom coj pais ntxuav na, los av tag zog li vim tias kev nkos dhau kev phem dhau na yom. Lawv kuj muaj koob voos tso ua rau cov phab nab nkas uas thaum lawv los so lawv cov tsheb, yus lub tsheb thiab na, saib xyuas thiab. Kuv ces kuj yog hais tias los zaum nyob hauv no tos na, los zaum nyob rau hauv hoob hauv no tos. Rooj ntau ntau thiab rooj zoo nkauj heev li na yom. Nyob hauv no ces nws tsis sov na yom, nyob hauv no muaj es tib si na yom. Muaj es tib si ces koj tuaj ntxuav ces lawv ntxuav koj lub tsheb ntev mus twg los koj yeej tom tau thiab na. Thiab thaum es yog tias lawv tsis zaum lub rooj kuv zaum no ces kuv kuj laib mus zaum lub rooj kuv zaum ces nws ntev ces tej zaum kuj pw tos thiab na yom, tab sis mas lawv zaum lawm ces kuj los zaum cov rooj zaum ntawm no. Lub hab no raws li kuv paub xwb ces twb paub los tau plaub tsib xyoos no na yom, kuv twb los ntxuav tau plaub tsib xyoos, tuaj ntxuav tau tsheb tau plaub tsib xyoos no lawm na. Tab sis kuj tsis paub tias xyov nws tab puag xyoo twg los na yom, tsis paub thiab. Tab sis yog lub hab no yog leej twg nrhiav hab chaw ntxuav tsheb os kom zoo thiab xab aj ces yog tuaj ntxuav tim no na yom. Tam sim no kuv twb los nyob ntev no los lawv haj tseem yaug cov av no na yom, yaug cov av sab qab plab thiab haj tseem yaug cov av sab nraum no xwb, lawv yeej tseem tsis tau ntxuav tshuaj li na. Lub hab no nws yaug ces yaug huv ces lawv ntxuav tshuaj ces ntxuav kiag tshuaj ces lawv mam coj los so ib yam li lub tom no xwb na yom. Lub tom no yeej so ntev heev los na, nyuam qhuav tau xwb na. Ho kuv lub no ces lawv tseem yaug av xwb na yom, kuv twb los nyob so, kuv twb los nyob tau muaj 20 nas this no lawm na, ces lawv coj kuv lub tsheb pais ntxuav tseem yog ntxuav av xwb na, tseem tsis tau yog ntxuav tshuaj na. Yog lwm lub hab ces twb ntxuav tshuaj thiab twb so yuav luag tag na, yog lwm lub hab na. Tam sim no twb yog, kuv twb nyob txog li 20 nas this na. Kuj yog tias kuv los pw ntawm no tos na, ntawm no kuj muaj lub rooj ntev ntev ntawm no ces kuv los pw ntawm no tos, saum no yog lawv lub es na yom. Kuv los pw tos na, tos zoo tshaj plaws li. Los pw ntawm no tos lawv ntxuav tsheb xwb ntag las. Tos zoo tshaj no ces tsis muaj na. Tuaj ntxuav tsheb los tseem tuaj pw ntawm no nte es tos lawv ntxuav tsheb na yom. Tam sim no kuv twb los zaum tau muaj 40 tawm nas this thiab no, lawv nyuam qhuav txhuam nab ya rau na, lawv nyuam qhuav txhuam tshuaj rau xwb na. Kuv lub yog lub muaj kab npab nyob sab tod na yom. Lub hab no ces yeej a nab mais zoo tiag tiag, nws mam txhuam tshuaj rau yus cov xim tsheb thiaj li tsis piam thiab na yom. Ntxuav huv tshaj plaws na, tam sim no twb yuav muaj 1 xuab moos lawv nyuam qhuav txhuam nab ya rau kuv lub tsheb xwb na yom. Tu zoo tiag tiag na. Lawv, kuv tos tos lawv ntxuav kuv tsheb kom kuv thiaj yuav tsaug zog li os. Tos tos lawv ntxuav kuv tsheb kom kuv pw no twb tau 1 xuab moos zoo kuv thiaj yuav tsaug zog li na. Tuaj ntxuav nyob hab ne ntxuav zoo dhau ces ntxuav ntev dhau ib so huv dhau ces yus cia tos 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 yus cia yuav tsaug zog li. Tso rau qhov ntawm no na yom, tam sim no twb suav ntsoov muaj 1 xuab moos kiag no na, lawv nyuam qhuav ntxuav tau los tso ntawm no, lawv tseem tsis tau los muab so na yom. Yog lawv so no ces lawv yuav coj los tso rau pem no na. Lawv tseem tsis tau muab so, lawv tseem ntxuav los tso rau ntawm no xwb. Lub hab no ces ntxuav huv tshaj plaws li na. Yeej tsis nkim yus lub zog tos 2 xuab moos tawm li na yom. Huv si ib yam li no na, huv tshaj plaws na yom, du dais xwb tsis muaj qhov av li na. Tej hauv no los tej taw no lawv ntxuav huv si na yom, lawv tseem coj pais so na. Tau na, lawv ntxuav kuv lub tsheb, lawv so kuv lub tsheb na yom. Ntawm no kuj muaj koob moo tso tib si na, lawv so yus lub tsheb li cas los yeej pom tag nrho na yom. Tab tom coj kuv lub tsheb coj los so rau ntawm no na. Lawv so no ces so huv huv tshaj plaws na, so huv tshaj plaws, lawv ob peb leeg so no, tus tswv yeej los kuaj, tus tswv yeej los kuaj tib ntxiag hais tias seb so puas huv na yom. Tej niag qhov muag tom no tej no los tus tswv yeej so ob peb leeg so tib si na, nab ya so tib si, so huv huv na yom. Tshaj plaws na, nej ntsia tej no tsis muaj ib qho av li na yom, lub no ntxuav huv tshaj plaws na. Sab qhov no ces ci nplas ib yam li no xwb ne. Hauv tej no ces muab hais tiag tiag tias yeej tsis muaj ib qho av li na, ci nplas ib yam no na. Ci nplas ib yam li no, txog no ces tsis pom tseeb os, tab sis mas kuv hais rau nej tias hauv tej no ces tsis muaj ib qho av li na, hauv tej tais pib ntawm no los tsis muaj av li, lawv so huv li na yom. Tej niag no los tsis muaj av li na, so huv, muaj ib txhia ces koj mus lam ntxuav lawv tsuas lam ntxuav sab nraud rau koj xwb na, tab sis mas sab hauv no lawv txhuam me ntsis ua dog dig xwb na yom, lawv txhuam me ntsis ua dog dig xwb. Ua lub fas kas poos lawv tseem tsis tau kaw zoo. Niag tim no los lawv so huv, tej kis no los lawv so huv tshaj plaws na. Ntxuav tej no ces ntxuav ntawm lub hab no ces koj caij ces tau xab npais tshaj plaws, koj caij koj hnov tau kaj siab huv siab tshaj plaws na yom. Ho ntxuav lwm lub ces kuv yeej muab hais los tias tsis tshua maj cai thiab zoo nkaus li yeej ntxuav tsis tshua du npaum li yus lub siab yam li lub hab ntawm no no los mas yom. Ces yog tias leej twg xav tuaj ntxuav no los kuj tuaj ntxuav tau na. Lub hab ntawm no ces ntxuav tau ok tshaj plaws na yom. Peb mus tsev lawm los mam sib ntsib dua lwm zaus na, yog muaj tej yam dab tsi zoo saib no los kuv mam li ho thaij rau nej saib dua na yom.